Ebikore bi'abanto gotoka bakwete ase chinchera chi'obotutukanu na abande gweita, nigo biarorekanire komentekana mono ase amatuko a bwango iga ase orogongo rwa Gusii na ase egekore kia bwango iga. Nigo kiaenekigwe ase ensemo ya Kiamabundu ime ye ward ya Kisii Central. Ase ebunge ya Nyaribari Church Ekaunti ya Kisii ase abamenyi abaiga mapema rero bariganigwa negekore ki'ogoichania. Ase omobere bw'omosa oyo iga Jacob Nyakundi Onyambu otoka gosung'unaine ase enyomba yaye ase eroom y'okorara ase yakaigorwa buna nigo esongia gotumeka egechanga. Koreng'ana na kirori mapema rero nigo bamanya igoro y'ogokwa kw'omosa oyo iga. Chingaki aturwa chigokama na yatoka tari goitaba, ne chingaki echio chiombe konye chiachakire kwana. Inche narenge mwane saa kumi na mbili konyora tindaboka, nanyora oyominto Yunia, ore ng'ina moka omwana oyo bweita, okong'akera esimi, Jacob bweng'entire, namoboria ng'a yaya ng'a gatoka mwaye ekero mambia bwakia, omong'ina oigwa eng'ombe gakwana mama omwabo. Ekero aigwa egekwana otebia omochokoro genda ngarore nki oyio akwaa nki eng'ombe ekwanera nataraboka akame. Ekero omochokoro oyio acha onyore omwana oyo iga bweitire egesungeti. Bateba, Nyagosira obeire kamenyete bweka korwa omorogi oye amotama akamotigera abana. Na korwa chingaki echio obeire kagotara bweka eng'ana yarorekanete komoa ebirengererio. Ne chingaki echio esegeto yaruegwa gochia ase abasaa abake abagochaka obogima bw'enywomo. Mosubati oyo iga nabo aimogete akarua akagenda naende nachete akairana. Ekero airana rende, ng'ina biara nabo amobekete buya, akagenderera komenya naende ekero aika gati bono intwe ntorochi gose ntocheti kogamba kina mochie oyo ng'a, omwana oyo Jacob nagoserete omorugi oyio oye, bono gare koimoka ogenda igo, twanyora taiyo, baba omwabo oicha ontebia. Ng'a gose omwana oria moga moka Jacob naende iga achiete. Bono gachiete buna achiete rende, tana koirana lakini abana barabwo okonyora mbagendererete gosoma. Bono obosemia ndarue ase abasubati abake bakonyuomwa bono, omosubati gokwanyuomire gwachire ase enka kwaiboire abana, naende tebwenereti ogende otige abana. Bogima obogima ekero borabe obokong'u, naye oko ninde moraborosie na omogaka oyio oo, erinde egere obogeni obogima bobwenere kobua kogenda gotiga abana. Abana bagochandeka mpaka buna yaikeire iga, omwana oyo iga achire goeita, onye ndiyo omosubati oyo arenge nyomba, anga mwana oyo tachieti goeta anga naroche ekero achagete goeita, nere akure erinde ekero akonywa, tabasa goeita. Bono yaretire ebicha embe, gekogera omwana oyo bono buna asirire naende mbari bange, igo barenge bare babere. Egento ndakwane nkeria ng'a chingaki chiaikire chinkong'u, ase eng'encho y'oboremerwa obonge, tiga naintwe tobe abaremereria. Tiga tobe abaremereria, onye onye tonyoreti rero, mambia nabwe Nyasaye nabwate omoroberio nabo ogocha konyora. Egento omanyete nkeri ng'a ore na gesero kiaye tana gokora ki? Tana koborwa boraro. Abana aba ba marehemu batigaire batware ogosemeri ng'a mambia yabo nere aroro. Nyagosira Jacob, oyio omanyekanete mono buna Poi, nigo goika okwa kwaye arenge gokora emeremo y'obobundi bwe chipipe. Na mono ase ensemo ya mwembe ase omobere oye ogendererete gokenderera enkendu chingaki obotuki bwachakigwe. Nkorubotere egetaseni kia Getembe korwa iga ase ebunge ya Nyaribari Chache ase ekaunti ya Kisii. Ritere nengurukwo Daniel Ontiri.